Khai le leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte kuamah peuh tuni-in ah i omna tekah a damkim dingin ah hong lamen ung in ah, tuni-in ah Zogam a ding thungetna, Zomi a ding thungetkhopna kha khat a khatvei i neih zel Pray for Zoland ci-in ah tua dingin ah tuni hun khat ngah kik i hih manin ah lungdam mahmah in ah, tuni hun hong zatpih ding le tha hong pia ding le thu hong ngetpih dingin ah a diakdiakin ah poster tungah i muh mah bangin ah Siamah Nu, Siamah Don Lian, Siamah Ngaih Lian a ci zong om zaw in ah, aman a min ah Don Lian ci a ciang a, Siamah Ngaih Lian, tuate Sia Mang Bawk mate, Dr. Mang Bawk, tua hong kihel thei. Tua ciangin ah Malaysia panin ah Pu JK Lianpi in zong la pawh khat tawh hong kihel thei ahih manin ah lungdam mahmah hang in ah, tuni a dingin ah Siamah Nu in aman kipatna a dingin ah thungetna le aman a lungsim sungah a om bangbang mate hanthotna tawm hong neihsak dingin, tua khit ciangin ah i hih ngei dan mah bangin ah a ban a banin paito dingin ah Siamah Nu in ah hun hong laksak inla, thungetna, apna, hun kipatna hong neihsak in, tua khit ciang hanthotna hong neihsak le teh cih tua Siamah Nu hun hong pia ing ei le, lungdam ei Siamah. Amen. Lungdam ei. Lai Siangtho mun nih khawng sim phot ning maw. Jesu in ama kiangah, bawng lo khawhna len kawmin a nunglam a en mi pen Pasian ukna tawh kituak lo hi, ci-in a dawng hi. Galdona a pha ka do zo hi. Tai nading a mong dongin ka tai zo hi. Upna thu ka kem zo hi. Thungetna nei masa ni. Topa Pasian, tu zingsang ahi zongin, tu sun ahi zongin, tu nitak, tu zan ahi zongin, ka omna mun tektek pan un ah Topa, hih bang hun pha khat nong piak kik manin lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Vangliatna, minthanna, ukzawhnate nangma ah hi tawntung ta hen. Topa Pasian aw, tu nitakin ah Zoland a dingin ah thungetna ah nangma kammalte tawh hanthotna ahi zongin, thapiakna ahi zongin, thungetna ahi zong, lasakna, makaihna khempeuh ah ko omna mun tektek ah Topa Pasian, ka phone-te uh, ka computer-te uh, ka laite uh, ka meite uh, bangmah nawngkaina buaina om lo a nuam takin ah hong zawhpih ta in. Hih hun ah Topa Kha Siangtho in nong makaih dia, Zomite a dingin ah phattuamna, Topa Pasian, Zoland a dingin ah phattuamna le nangma hoihna a thak a ka muhna uh ahih theih nading deih in, Topa Jesu min suang na hehpihna phatin thu ngenin hih hunte hong ap ung, Topa Pasian aw. Amen. Denin ah Lai Siangtho kong simna mun pen Luka a lian 9 le Luka a lian 9 neu 62 le Timote nihna a lian 4 neu 7 mah, Topa Jesu kammal le Paulu kammal hi in ah. Kei zong a masa lai in ah, i dan zong thei tak lo. Lawm numei teng tawh hong kihel, tun zong Sia Na Lian in hong phawk kik, hih bang hun pha ka ngah kik lungdam in. Nungkha pek a hong gen hi in ah, tua kipan bang thu gen ding ka hia ci in ah gelgel, ka gelgel leh Zomite in ah a khang a khang, i pu i pa khang lai pek a gal a na dodote i hih ciang a, kei bat tantan maw, kei bat tantan i galdona pawlkhat na kaikhawm ing maw, bahututa la hi si maw, thapiakna la hi si in tu hong kaikhawm ing. Kei bat tantan tangthu a kiciamtehna ah, tua i galdo maw, mipi, Zomite mipi nautang in ah i do masak penpen bang hiam cih leh, ukpite in ah siahtung siahphei maw, siahtung siahphei hong kaihna pen mizawng nautang in haksa kisa lua ei cia, tua pen kido ei ve. In ah kum tampi mah zong kido in, tua bang hun ciang a zo pan hiam cih leh, 1948 luatlayi i ngah khit maw, luatlayi pen Kawlgam in ah January kha ni 4 a ngah in February ciang a Falam khuapi ah siahtung siahphei piakna, ukpi uknate a deih lo mi 5000 bang maw. Tun zong a sawt lo ah bawl dih ve. Zomi Nam Ni i cih Chin National Day tawh maw, lawmte tawh zong Facebook khawng ah kinialnial ung in ah, Falam khua mi 5000 bang kikaikhawm in siahtung siahphei a bei nang maw, hih bangci dia, paritarit sanit i ci dia, Mangkangte ung uk dan, Mangkangte khutnuai ah i suahtak khitte Zomite zong a zawng nautang in haksa i sak luat, siahtung siahphei maw, tute bel a teisen gen nawn kei ni. A bei nading ah Falam khua mi 5000 bang kikaikhawm, kikaikhawm in ah, vote kipia maw, me kipia in mi 5000 lakah 17 in ah, hih ukpi, siahtung siahphei deih lai ci in ah, a tamzaw ci ni, kizo in tua Zomi Nam Ni i ci Chin National Day ung piangkhia February 20 ni a. Tua hi in ah, tua pen tangpi tangta in i do maw, ukpi hun i dona, hoih maw hoih lo hi lo, i dona, en i do khopna hi in ah, hih pen ei hun ah maw, Zomi Nam Ni pen zing mah thai mah cia bawl dih cia tua i galdona nam khat pen ung thupatna tawh ung gen nuam ing ei. Tangthu khat in pan leng ah, galdona i kipat taktak pen kei theihna ciang ah maw, Meitei gal ei ve. Meitei Manipur te. Kate a cihte, Kawlten Kate a cihte. Manipur Meitei ten ah, bang hun a Meitei ten hong simsuk a hiam cih leh, Mualbem hausa ukpi pan ah a tapa Kamhau pen Tedim khua hausa sem ding a sawl in ah, Tedim a hausa Pu Kamhau in a sep hun, a sep hun a Meitei ten ah, maw, tua Manipur ei tel ding a Lamka lamte ci ni, hong simsuk ei ve. Amau hih ei lam pen Kamhau gam ci in ah, Kamhau mite zong ci ei ve. Zawh ngap lua uh ahih ciang a, tangthu kiciaptehna pawlkhat in ah hong kuansuk pen 1000 hi ci, pawlkhat in lah 3000 hi ci maw, tangthu pen a kiciaptehna om bel. Tensuak sawm lua uh ahih ciang a, Meiteite pen Tedim gam ah tensuak sawm lua uh ahih ciang a, an guai tawh bang tawh hong kuansuk uh. Hong kuansuk uh in ah, tom gen leng ah, amau, Pu Kamhau in, Tedim innpipa Saiha kuan lam a sa pen ding, Tedim innpinu maw, Pi Cin Ngul cih khat hi in ah, a lai in na deuh le zong dam khak kik ning in ah. Tua pen kuan tenpih masa ding ci a, amah a kituh khol le zawh ngap lua uh. Pasian hehpihna tawh Pu Kamhau ukna sungah i pu i pate pen na kithutuak lua in ah, a tomin gen ni ci leh zong hong teng man lo uh in ah, a raja a ci uh a mang uh maw, lengmangpa kici ei ve, Manipur mangpa pen. Tua kikap lum pah in, tua tai kik uh. Le tai kik uh, cimawh a tai kik uh ci ni. In ah, an guai teng hong puak lakah be khawng kihel ai tam maw. Tua tuni dong a bevom nam khat pen mei be i cih pen Meitei be maw, Manipur be a cihna ei ve. Amau an guai dia hong puak suk uh hi in ah, tua hong kuan lakah seh thum suah seh khat bek Manipur gam tung kik ci ei ve. In gundung tengah kithat zihziah banah a thau uh tampi tak kingah kha in, Pu Kamhau in thau tampi tak ngah kha in, tua pen a Tedim gam pen tua i galdona hangin ah khangto hi cih tangthu ah ciaptehna om. Hihte pawl zong pen bang khat e, online ah Meitei gal maw cihte pawl, Pu Kam Hau Kingdom kipat cihte pawl zong sim leu cin tua om ei. Ina tu laitakin ci interview ka neihpihte na Imphal khua pai le hang ci, Imphal paina lampi ah piadaih maw museum om ci. Museum om ina tua mualvum khat maw, hih Meitei ten, Manipur ten, Kawlgam Pu Kam Hau gam a sim uh cianga mualvum khat maw, a paisukte mualvum khat in hong ciah uh hi ciang seh thum sah seh khat bek cian a cih a hek a koih uh hi tua. Tun zong om lai ci vua Pu Vung Pum ina. Tua Imphal lam i pai ciangin tua zong en lenga ka cihnopna Zomite pen tanglai peka ei pen galhangte maw, galhangte bang hang kithutuak i ve. Hausate thu mang e. Kipumkhat. Jesu a cih zawh a kithei hi beek lo e, dawi a kibia hi lai. Tua hun ina i pu i pate pen na kithutuak mahmah ina gal na zo hi. I pen Meitei gal. Meitei gal khit ciang khamtung miten i do khat a minthang mahmah pen bang hiam cih leh Mangkang gal hi ve. Mangkang tena Kawlgam pen gal thum vei a do khit uh ciang Zanglei teng la, Zanglei teng a lak khit uh ciang khamtung teng lam nuam. Lam nuam in Kawlpi, Kawlpi ciang tung ta uh. Kawlpi a tun cianga Mangkang tena khamtung a makai, maw hi Falam makai, Khalkha makai, Tedim makai, Sizang makai, Sukte makai, Kamhau makai teng sam ina Kawl ah thu genpih in, no Zogam tawn ina lampi phauh dih hi ung, ci-in a ngen. A nget cianga Zomite na ko gam sunga phal lo hi ung ci-in a do sawm uh. Tua cianga i pu i pate na a khe uh et cianga but vive thuah uh et cianga, hih banga but thuahte na ken panga a khe uh tua luai, a khe me uh om lo et ciangin a ken panga kelel un teh mualtung hong kah zo kei teh ci-in a amau lau vet lo e maw, i pute. In kido, nasia taka kido in a, Thangmual bang pen Fort White a kicihna pen, General Fort White mah a galkap mangpa uh min pen White hi in a, tua ziaka Fort White a kici. Thangmual ah, Thangmual kilona maw, tun Siallum ah zong a sawt lo a piadaih zong a kilam sawm ta hi ve. Siallum ah amah Sihzang gam hong lut masa pen uh ahih cianga, Sihzang panin a i pute bek hi lo, pite tampi in zong na panpih a ne uh a lian in a, a hi thei bang. Tuni donga kulh om e Siallum maw, a paihuai dan. In Sihzang panin a na kido masa pen in a, Siallum pen bang ni a kido uh hiam cih leh, 1889 May 4th maw, May ni 4 pen Siallum Day kici e, tua zong i tangthu a hoih taka ciapteh ding. In a, en a zothau bek a kinei maw, singkhuah suangtum khawng tawh Mangkangte i do pen, Mangkangte na bangzah ta haksa sa a hiam cih leh, gal ka do na lak uh ah maw, amau Sten gun khawng bang khawng, tua rifle khawng a nei khin lua e. Ei Zothai maimai tawh i do kik pen haksa sa lua uh in a, record nei uh ei ve. Mualtung kido na lakah Zomite tawh ka kido pen haksa penpen hi ci-in a, khat pa bangin a, galkap siavuan Ferdinand cih khat a min tua ka Pintil laibu sungah zong ka at hi in a. Tua pa bang pen a liangliam in a Victoria Cross maw, leitungah a sang penpen, tura buai ci ni a ei tel ding a, Thangmual pana a ngai ve. Tua hi in a, ka galdo na lak uh haksa ka sak penpen hi ci. I pi i pute na, Sukte Phuah in zong huh napi in a taktaka galdo masa pen Sihzang pen hi. Galhang lo mahmah ahih cianga Mangkangten bang ci hiam cih leh, hih na Sihzangte uh pen hong surrender uh hangin a ci, kote pen hong lau dek suai lo hi ci. I letnet kikim lo lua ahih cianga hong surrender bek uh in, a lungtang un hong lau dek lo hi ci, ciamteh mawk uh ve. I pi i pute maw, tua zah a galhang. Pite pawlkhat bangin Mangkangte khut sungah thau bang a sut ei ve. Tua ka pinte laibu sungah zong a limin suaisak ing hi na. Ina lawmte kiang, ka laphuakte kiangah Zomi numeite na Mangkangte khut sungah thau na lengko a sut ngam hi ung ka cih leh, la ka phuahsakten bang ci hiam cih leh, "Ai, siama aw, thau sa lo a ciang khong sa in teng," ci zaw lai uh ei ve. In, tua pana Mangkangte khut nuai kitung maw. A tua Sihzang gam a lak khit uh cianga Vangteh, Saizang, Tonzang hi na, Mangkang gal nasa taka kido in, Sianlum bang pen kei ka pai ding ka lipkhap mahmahna pen bang hanga lipkhap ka, tu dong pai ngam nai lo, bang hang lipkhap ka hiam cih leh, Sianlum ah i pi i pute sisan bet hawk luana luang thei ve, Mangkangte i do kikna maw. In tua zong ei Zomite tangthu bek hi lo, leitung tangthu na leng a pen Sianlum pen minthang mahmah hi ve. Tua pen en bang tua do Zothau, Teipi, Suangtum maw, pawlkhatte bangin khuai zongin a panpih ci maw kei ve, tua i galdo mah bang. In Mangkang Meitei gal zong kizo, Mangkang gal zong kido. Mangkang gal khit ciang bang do leuleu hiam cih leh, Pintit gal hi pen Kam Hau i, Pu Kam Hau i tu, Pu Hau Cin Khup Tonzang ah innpi a sep hun a, Pintit pai ding vai hong om ei ve. Pintit pai pen 1917 pawl ah ei a kithawi hin. First World War pen 1914 khawng a hong kipan. In tua Mangkangte na Pu Hau Cin Khup pen Zangkung ah man in a paipih pen hong ciah nawn kenteh a cih pen. Amau, a Mangkangte na hoih taka training na pia in ciahsak in Tonzang ah ukpi aana pia. In a Pu Hau Cin Khup le Mangkangte pen Thangmual ah maw, Thangmual ah thukimna na bawl uh, sial na go uh maw, hi Sihzang makai, Sukte makai, Kam Hau makai teng tawh thukimna na bawl, sial go in a, sial sisan ah, a sial mei pen diah in a, hi cia agreement maw, sisan tawh kiciamna bawl uh. Mangkangte a cimawh le Zomite in huh ding, Zomite i cimawh le Mangkangte in huh ding cia Thangmual ah kiciamna na bawl uh. Tua kiciamna a bawl uh pen the Fort White Pledge maw, Thangmual maw, Fort White thukimna ci in a, 1991 June kha 23 ei ve. Pu Hau Cin Khup le Zomi makai pawlkhat le Mangkangte na thukimna bawl. Bawl khit a sawt lo, First World War ciang a Mangkang le Pintitte kipawl in Germany kido. A kido ciang Mangkangte cimawh maw, sum tampi bei, mi la gal sungah tam si luai ciang a, kuli ding kisam ung ci in a, Pu Hau Cin Khup kiangah Mangkangte na huhna a nget ciang a, Pu Hau Cin Khup gam sungah ei Zomi pen tua laitak a numei naupang a nen a si tawh gawm pen 10,000 khawng bek kipha pan ei ve. Kam Hau gam, Sukte gam, Sihzang gam kigawm pen 10,000 val bek hi ve, i lu hi pen. Tua lakah 1,000 kingen ei ve. Ngaihsun leng maw, a cidam a thahat 10,000 val deuh ah maw, 1,000 a kinget ciang a kizawm mahmah dei ve. Ahi hangin a Mangkangte tawh kikimna nei khin ih manin a, Pintit gal a do a pai. Tua tengah zong i pute bangzah ta minpha hiam cih leh, kuli maimai van nawn ding maw, singphuk ding a meihol bawl ding cih maimai, puansaw khawng, an huan khawng ah a pai pen. I pute pen gal siam lua, gal hang lua uh ahih ciang a, sihtan a haksatna penpen a kikoih ci. Tua ciang i pute pen nasep siam in zo mengmeng, zo mengmeng uh ci ahi ve. Ina leitung gam tampi pan a mi teng nih dektak bang pen gal huh ding a pai lakah Zomite 10 bekbek pen tua Elizabeth kumpinu i pu King George the Fifth maw, George the Fifth, Pinsama miah George Bayin in a bang na ci hiam cih leh, hih na mualtung mi cihte uh, Far East maw, hua lam napi pek pan a hong pai Amau London te taden sa vel. Hill man from the Chin Hills te ve. Hill man from the Chin Hills. Mu nuam ing a cih ciangah ei i pute sawm ina Buckingham Palace ah 1918 March kha 11 ni a King George tawh na kimu ei ve. Kuli dia a pai, leitung bup pana kuli dia a pai teng nih kim lakah maw, mi sawmte maw, Sizang panin ah pawlkhat, tu ciangin ah Kamhau gam pan pawlkhat, Sukte gam, Kamhau le Sukte pen leitawh tan pana kikhen ei ve. Leitawh tan sak lam pen Kamhau ve, leitawh tan khang lam teng pen Sukte hi na, tute Sizang bangci dia hi county thum om suak dei ve tua hun lai a. In tua le bang hang ina kuli pai maimaite khawng pen bang hang ina Buckingham Palace a kisam hiam cih leh galhang uh ci, kithutuak uh ci. Nasep kipia le pen zo mengmeng uh ci a kipak ta lua ina gal sungah zong pen a haksatna pen munah a kipuak ci ei ve i pute pen. In tua ahih ciangah George in mu nuam pai kamciam zong tampi pia, tute bel tuni gen nai kei ni maw, hun i ngah kik ciang. Ina ka cihnopna tua bek hi lo, Buckingham Palace bek a hoh kha uh hi lo, bangci lai. Galhang sa lua uh ei cia British Parliament in bangci, British Army sungah maw, army khat na form nuam uh nam cia tua zah phalna a ngai. Mangkang galkap sungah maw, Mangkang galkap sungah lut theih nading. I pute pawlkhat bang, kei ka pu bang pen a bawkte pawl bang a ngah ei ve. Na om suak le uh pen bel ko khamtung khawng ciah nuam nawn lo ding pawl kei ve. Ina a sawtna ciangah amau lamte cimawh luai cia, gal tam luai cia hong ciah uh ina. Ka cihnopna kuli maimaite bang hang ina hizah ta ina kumpite in pahtawi hiam, i pute pen na kithutuak, nasep hahkat, thawngkho lo, a makaite thu mang. Tua ahih manin ah Pintit gal ah zong Zomite pen minthang mahmah hi hang. Tua ciangin ah gal, i gal dang khat pen Saksang gal ci-in ah Thahdo gal i dona hi ve hi pen. Pintit pai ding tak ciangin sak lam a Thahdote amau pai nuam lo. Pawlkhat bel pai, a hiang pawlkhat pai nuam lo ahih ciangin kulhpi lam in ah amau Mangkang galkap, Mangkangte na do uh ei ve. Kulh lam in ah. Tua a kulhpi uh pen Dolthuang kulh kici in ah Mangkangte luh zo vet lo. Pintit paite pen 1917 a pai pen Pintitte, Pintit ah a sawt pen kum 1 le kha 8 bang sawt e, kum 2 cing lo. Hong ciah kik uh ciangin, hong ciah kik uh ciangin tua Dolthuang kulh pen kiluh zo nai lo. Kiluh zo nai lo ahih ciangin Pu Hau Cin Kup in ah Pintit pai teng Tonzang innpi ah sa aihsak in, gal aihsak in ah, lawi go in ah, nasa takin a bang khat khit ciangin Pintit pan ah hong ciah galhang pawlkhat pen Dolthuang kulh sim dia sawl in ah zo maw. Mangkangte zawh loh, a luh zawh loh pen i puten luh zo ei ve. Tua pen bang kici hiam cih leh Saksang gal kici. Tua khit teh om lai Japan gal, tua pen galpi nihna maw, Japan gal. Zomite in ah i gal do kik pen Japan gal hi in, tua pen 1942 maw, 1942 khawng, 41, 42 a kipan in 45, Hiroshima le Nagasaki khit ciangin hong bei ta, 45 bei ta ci leh. Tua Japan-te zong khamtung hong tung. Japan-te pen tua i misokte mah bangin tatsia lua mahmah hi ve. A upmawh peuhpeuh uh pangbet tawh, suih tawh, thah tawh, dawh tawh cih bang ahih ciangin Tedim khangnote maw, Tedim khua sungah om khangno pawlkhat kipawl in Japan bute tawh kimu in hih bangin pheng bawlsiat pen man lo hi ci-in ah, bangci dia, Japan-te i bawlsiatna pan i mite tampi tak honkhia zo ei ve. Tua pen ei hun hi ta in, tua a makai lakah Pu Gin Za Tuang pen kei ka ute khat i pasal hi in ah, ka u Boi i pasal hi in, Pu Gin Za Tuang pen Sia Khawm Pau, EBC Sia Khawm Pau i a pa maw. Tua ciangin numei khat zong pa lai, Siamah Don Khua Cing, tua i khaite i nu, amah zato siamah la hi si maw. In tute pawl in hangsan taka i mite na honkhia zo ei ve. Tua hun in a zong Zomi khangnoten Japan te bawlsiatna dih panin i mite tampi tak na honkhia cih zong i phawk ding a deih ing. Tua khit Japan gal khit teh bang hong om, Pu Thual Zen gal a ci om ei ve. Ina tua Ne Win kumpi tua i thuakthuak 1962 Ne Win kumpi hong kah cianga hong kah mawkmawk lo in sai khempeuh pi tu pain teng maw, sumbuk sai neuneu na leng laksak mang ei. Cinema hall khawng bang khawng zum thupi, company thupi teng laksak gai ina. Tua cianga ei Zomi sung pana Pu Thual Zen a cin pen tawkhu in Ne Win pen lehdo kik ei ve. Tua hun in a kisap pen bang hiam cih leh Pu Thual Zen hun lai in Ne Win i galkap i lehdo hun lai in a Zomite na kithutuak lo. Bang hang, tua dana dalan tam, mipi in la panpih lo. Maw, dalan tam in, dalan tam sum deih ahih cianga Pu Thual Zen in a gualzawh lohna pen Zomite i kithutuah lohna pana hong piang cih bel i tang pa hong gige ei ve. Tua ciang a tawpna, ka tawpna dingah Kawlmang misop gal ci tua i do pen hi. Tul nih le bangah 21 February ni 1 pan maw. Ina hih pen Spring Revolution kici a tu laitaka i do pen. Aw, Nui U Tawlan hi ci. Nui U Tawlan hi hong kipat ciang Naypyidaw a sanda piaten bang ci ot a hiam cih leh Bayin nau phaung phiat cin. Bayin nau phaung phiat cin ong ke ina. Kin lamdang sa a tangthu ka kan leh Bayin nau kumpipa na gal a sim dih cianga a galkapte tawh gun kan ci ni, gun kuang khawng zang, khawng khawng zang maw. Tua a zatte uh pen a galkapte a kileh theih loh na dia, a galkapte a kileh theih loh na dia bang ci hiam cih leh khawng uh sukhiat maw, susia. A gun kuang uh susia, sakol a zat le a sakol uh that, kuamah, kuamah kinung kik theih loh na dia a van zat khempeuh uh pen khawng khiat maw. No turning back maw, dena ei Lai Siangtho simna. Lo khawhna len kawma a nungheite ka gam tawh kituak lo hi a cih mah bangin Topa Jesu tun ei pen a do dia kipan kei. Bang hang do? Man lo ahih manin ah, thuman deih ahih manin ah, do ahih manin ah nungkik lo ding hi hang. Halleluiah. I nungkik nang thu om lo. Bang hang? Ei do pen thuman a do hi hang. A man lo lamah pang hi lo i ciang maw. Tua ciangin ah, ei Zomite pen hih hun ah, tu hun in ah maw, tu hun in ah i thanem mahmahna bang hiam cih leh tun Spring Revolution bawl tektek pen Falam Khalkhate pen amau le amau, amau le amau kithat lunglo cih tamza khol lo hi ve, a om phial zong a maw. Ei pen i thanemna pen bang hiam cih leh ei le ei kithat lunglung hi. Doctor En No in bang ci, Zomite i omna peuh ah hi lunglung kei ni, hi lingling ni ci hi. Tu laitak i thanemna pen bang, a Zomi sung mah kilem lo, ei teng hi lunglung, hi lunglung i ci a i thanemna. Tua zong i theih ding kisam. Thungetna zong i hel ding kisam. Hi lunglung loin hi lingling ding pen a kithupi lua. Zomite i daina pen bang, i thutuak lo. Maw, ko USA zong pawl bang kikhenkhen mai. Ko veng bang inn 10 bek pha in ko pawlpi bang thum i ta zen ve maw. Tua za a kilem lote i zen hi ve. Tu laitakah i thanemna penpen, i pu i pate bangah gal i zawh lohna pen bang hiam cih leh kithutuak lo. Tua ciangin a Paul in bang ci, a mong dongin galdona pha do zo ing ci. Tai nading a mong dongin ka tai zo hi. Tua man kipan a kipan vet a mong dong a tai ding hiam. Mipite in zong thungetna bek hi lo, sum le pai bek hi lo, a lampi tuamtuam tawh panpih ding hi hang. A tawpna, gamsung gampua omte, hiamtawite tungah kong gen nop pen bang hiam cih leh, min zong hiamtawi, en zong hiamtawi. I nuntakna pen Kawlten phet tho cin, nahtangte tawh tun tawh kibang lele. Min zong hiamtawi, en zong hiamtawi. Min zong thuman kisa, en zong thuman kisa. I nuntakna pen muanhuai lo ahih manin ah i nuntakna Jesu Khazih pen i nei nai hiam? Jesu Khazih honpa le gumpa in i sang nai hiam? Jesu Khazih tawh i kikhawl nai hiam? Galdona gam sungah Pasian Jesu le Pasian kammal Lai Siangtho keng tek ni, tua lungngai tek ni. I galdona pen galdona pha ahih manin ah nunghei nawn lo ding hi hang. Galdona pha ahih manin ah a tawp dongin do ding hi hang. အရေးတော်ပုံ အောင်ရမည် hi nawn lo, အရေးတော်ပုံ အောင်နေပြီ။ Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam kei hun tua zah maw. Lungdam ei siamah. In Pu JK Lianpi i la le siamah nu i tua a nunung ah hong gen bang kituak zen in ah, Pu JK Lianpi i Pasian min phatna le ama i hih tuni a dinga hong record mate, video ngaikhawm ni leh. Hello, Zomite damkim tek hia? I omna ciatah a damkim dingin hong lamen ing. Kei hiah Pu JK Lianpi, Malaysia pan hi ing ei. In tutung in ah Zogam a ding thunget khopna kei zong hong kihel thei ka hih manin lungdam mahmah ing. Hih Zogam a ding, Zomi a ding minam kipawlkhawmin thunget khopna sungah kong kihel theih nading hong vaihawmsak Sia Na Liante ahi zongin, kuamah peuh tungah zong lungdam mahmah ing cih thu hong zasak ing ei. Tua khit ciangin ah sum le pai, pilna siamna, thaui thatang bangmah in ah Zogam a ding kong kihel zawh loh hang, hiah keima lungsim tawh la hong phuakin, Pasian in la phuah la sak talent hong piak mah tawh, ka om omna pan zaihla i Zogam hong awi zel ing. A kuamah peuh in ah ka late tha hong pia in ah, YouTube pan ahi zongin, online pan ahi zongin tha nong piak zel nadingun zong hong cial ing. In tutung in ah tulai khuahun sia mahmah ahih manin, tulai khuahun lungngai vaw cih la kong phuah, ka phuah tawh, Pasian min phatna tulai khuahun lungngai kawm in ah hong nei ning. Tua manin kuamah ciat in ah tha hong pia in hong na ngaihsak un. I omna mun ciat panin ah tulai khuahun lungngai khawm in ah, Pasian thu lungngai in hih la tawh a kuamah ciat kihehnem ciat ni ci-in ah hong zawn ing ei. Tulai khuahun lungngai vaw cih la hong sa ning ei. Biakinnte kikhakin kuamah kikhawm nawn lo, lasa awgingte kiza nawn lo. Gam khempeuh lockdown in, khua khempeuh ki-curfew, zinsuk zinto kuamah om nawn lo. Nek ding dawn ding kisam, sum le pai zong thei lo, mun khempeuh sung gilkialpi hong tung. Khat le khat kilawh thei, huih lang natna lauhuai, mun khempeuh kulnatna hong tung. la khing zo ta, khua kha lum zong bei zo ta, Jesu hong nai ta. Ki-itnate kiamin, gilonate khangin, pilna khangin, banman zong khang ta. Mun kim mun nuam om lo, leitung teng galgim, mun khempeuh lailung muanna ngong lo. An duh tui duhna kiam, Pasian thu duhna kiam, Armageddon gal hong kuan ta. Khuahunte man nawn lo, a ngei bang thei nawn lo, genkholhna a banban tangtung ta. Tulai khuahun lungngai vawh, an la kil la khin zo ta, khua kha lum zong bei zo ta, Jesu hong nai ta. Nupa kal innkuan sung, beh le phung, u le nau, veng le pam ki-itna om nawn lo. Khua le tui pawlpi sung, upa makaite le siaten zong hehpihna nei nawn lo. Ki-itnate kiamin, hehpihnate bei ta, tulai khuahun lungngai ngai ding aw. Leitung hun bei kuan ta, hun nunung sung hi ta, ki-itna hehpihna om nawn lo. Tulai khuahun lungngai vawh, an la kil la khin zo ta, khua kha lum zong bei zo ta, Jesu hong nai ta. Tulai khuahun lungngai vawh, an la kil la khin zo ta, khua kha lum zong bei zo ta, Jesu hong nai ta. Jesu hong nai ta. Lungdam hi, a za ngai khempeuh i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Ka lungdam hi. Lungdam ei. Pu J.K. Lianpi, amah a la phuahte zong hoih thei mahmah. Amah zong la siam mahmah in ah, lungdam mahmah hang ei. Hih banga la phuak siam, la sa siam Zomi sungah tampi tak i neih manin ah lungdam in ah, in tu-in ah Siapa Dr. Mang Buak in ah, hanthotna hong neih ma deuh in ah, online pan a hong ente zong in ah, a diakdiak in ah, tutung tuk eimah i phawk khak den ciangin ah, a huam thungetna i neih ding, i phawk dingin ah thunget nop, thunget pulak nop khawng a om khak a leh, chat box ah ahi zong mate, tate Zoom hong lutte na Zoom sungah ahi zongin ah tua hong na atsak un la, den ciang siapa in ah a huam thungetna hong phawksak nading mate. Tua ahih manin ah tua siapa i thugen sungin ah tua dingin ah comment pan ahi zong na chat book ahi zong mate tua hong at ciat un cih tua hong gen phapha nuam ing in ah, tu in ah siapa, Sia Dr. Mang Bawk hun a pia hi ni in ah, siapa in hun ama i gintantan le suakta takin hong neih nadingin ah Jesu min tawh amah sam hi ni leh. Halleluiah. Tuni upmawh lopi, ko na lian hi a. Nong hi banga hun nong piak pen lawm mahmah ing in ah. Sia Cin No zong kawm lo ci ciat hi ciang a, kei kheng tung hi bawk in ah. Amah kawm kha le pa ngelna ci in ah, tua pen hong ngen masa nuam ing. Zoland ciat tu in ah nong ngen bang hi leh kum nih val khawng dong hong a kingen khinsa pen ken na thei kha mahmah lo khi ciang a, Topa'n zong thei ding kilawm sai vak in ah. Lawm mahmah ing, kei Zogam a ding, Kawlgam a ding a ngen pen tunai khawng ciang bel kingen nawn kei ve aw ci ka ngaihsutna khat om in ah. Ahi hang a pongman tua ci dan a ngen. A na op pen, puite khat sung zong Topa'n thu paisuak dingin zong lam en in maw, ngen ngen ni na khat vei a tawm pen kingmuhna pen i ngam i a suahtak ding pen eite khempeuh i thungetna tung zong, tampi tak muti ding cina um ing. Bang hang hiam cih leh na khempeuh tungah thunei pen Pasian mah hi mawk hi ve. Tua hi na, na khempeuh tungah thunei Pasian tungah i thunget ding pen kisam lua hi cina ngen pai nuam ing. Hong thei lo khat po na om kha uh leh kei pen Sia Mang Bawk cina, Cin Za Mang maw, Sizang Lophei pan hi na. Hiang ka pianna pen Tahan hi. Tahan pan khangto hi na. A yi khin khit ciang Lai Siangtho sang kah suk Zangkong ah, 7 a piangthak hi na. 88 a yi khin sangteng Tahan mah om lai. 89 pan kipan a Zangkong ah sang a kah suk hi na. Sia Michael Cung Luai thei ngei uh hiam maw? Sia Michael Cung Luai sang pan a, BTh man maw, 93 ah man na. Tua khit ciang Zangkong ah mah, Zangkong Sizang pawlpite tawh khut kilena na sem khawm. Tua lai pan a mission kuan in a, Takita lam ah. Takita lam ah kum sawtpi tak kop khit ciang pawlpi khat hong piang hi na, New Heaven ci na. A New Heaven Church, New Heaven Baptist Church ci na. Tua pawlpi khat zong na nei ung. Ahi hang, Topa i hong ngersakna tawh 2010 ciang i America ah, Maryland ah, Sizang Burmese Mission Church te tawh khut kilen khawm ding a, amau hong sapna tawh kizui a America a tung hi. Hi na tun bel America a kum 12, sawt lo kum 13 khawng a cingta ding hi ka tun khit maw. Hi na Kawl sung khawng a, a tualta zaw le Sizang pau khawng a zang, Kawl ka pau khawng a zang zaw khat hi na. Tedim pau pen zang ngei khol kei na. Hong tel siam un la. Ahi bangbang, ahi thei bangbang ngen ning. I innkuanpihnu zong Tahante mah hi, Sizang mi mah maw. Nau thum tawh a mong ing, ka tapa a gol pen Chianpi, Stephen Chianpi bel zan mah i kua ni ah kum 26 cingta. Tua ciang a neu tengel pen numei. Hi na ka tanute zong tun sang kah tawh bang tawh hi amau zong maw. College kah tawh, high school kah tawh hi na. Tua laitak bel Maryland ah Laurel ah om ung ing, SBMC pawlpi ah Sia Cin No a diak in ah na theih ding uh Sia Cin No tawh a sem khawm hi. In ah America nong tun uh a, Maryland lam nong bang thei ahih leh hong pawlpi hong lut vun cih pen hong sawn pah nuam ing ei leh. In ah a tamzaw in bel lawm dangte in bel Sia Zaw Li hong ci in ah, Zaw Li tawh kithei. In ah Sia Mang Bawk kici in ah, tua ci dan mah sinpi tulu khoba maw. Ok. Tua mahmah ing ei, tuni i thu zakte hong hoih mahmah, sianu tungtawn pan zong ei, i pu i pate i a galhangna ci khong zong, a galsimna ci khong zong documentary dan a hong kingen khit ciang tun kei i pan ding hi in ah. Kei lam bel Pasian lam pan a bangci dan amah thungente dawng hiam cih kong chat khat chat nih khong tawh hong zom ning in ah. Marku maw, Mark 11:24na ah Lai Siangtho in bang na gelh ziam cih leh English Standard Version ah, "Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours." Sizang lai in ah hong sim kik ning, Tedim lai bel kem keng in ah. Hih thu hangin a taktakin kong ci ciangin, thu na nget uh ciang bang khat po na ngen uh leh a ngasa bangin kingaihsun vun. Tua hileh na nget uh po hong kipia tu hi. Thu i nget ciang bang peuhpeuh i ngen zong a ngahsa a ngen vun. A ngahsa, a ngah pan ding hi lo maw. A ngahsa a ngen ding. Tua hileh ci hi ve le. Whatever you ask in prayer, believe that you have received it. Ya bida. Tua ci dan a ngen vun ci hi ve. Tua pen thupi mahmah sai. Tun denga sianu ngen bangmah i nui uh dollar ni pen aung ya mi hi lo in ah, aung bibi ci a i nget ding hi ve maw. Aung bibi kingah khin ta. Federal ngam nong piang khin ta, federal kumpi nei khin ta, federal tawh kisai ngalkap nong nei khin ta ci khat a i thunget ding tua pen thupatna in hong ngen nuam ing. Teng ka ci bangmah i Pasian bel vanglian lua in ah, na khempeuh pen ama i assignment ci ding hiam, ama i controlling ciciam uh nuai a om hi ci in ah hong ngen masa nuam ing. In ah ultimately aman a control khin hi. Koi lai ah bang piang ding, bang hun ciang a ci in ah, a judgment paisak ding maw, ahih kei leh a blessing pai ding maw cih khong pen Pasian i a ngelhsa ahi un lam pen Lai Siangtho sungah tampi tak mah kimu thei in ah. Amos a lian 4 a neu 7na bang ci hiam cih leh, a Kawl lai ah, စပါးရိတ်ရာကာလ မရောက်မီ သုံးလအထက်က မိုးမရွာစေခြင်းငှာ မိုးကို ငါဆီးတားပြီ။ မြို့တစ်မြို့ပေါ်မှာ ရွာစေခြင်းငှာ၎င်း၊ တစ်မြို့ပေါ်မှာ မရွာစေခြင်းငှာ၎င်း ပြုလျက်၊ မြေတစ်ကွက်သည် မိုးရေကိုခံ၍ တစ်ကွက်သည် မခံရ၊ သွေ့ခြောက်လျက် နေရ၏။ Nguah na leng, nguah zuk ding na leng pen Pasian in keima control hi ci mawk hi ve. In ah Lai Siangtho mun tuamtuam ah zong tua ci dan mah, mi a phate tungah, a siate tungah a kibangin ni sasakin nguah ka zusak cih khong maw, tuate pen ngaihsunsun leng a naupang vai mahmah dan khat khong cih sam khang maw. Pasian in na a khempeuh pen keima control hi, keima khut sung pan a piang hi cih pen hong theisak mawk hi, tua ci dan a maw. In ah, aw, nguah zu ei, nguah zu kei ei cih khong. Tun zong ko Maryland ah tu dong ciang pen snow hong kia nai lo ve, tu kum a ding maw. In ah Milwaukee lam pen snow tam mahmah. Michigan lam zong snow tam mahmah. In ah Maryland zong tung nai kei vo ka ci ci uh in ah, a control khat mah om ni hi ding ve tua pen maw. Hi in ah Pasian in tengah a ci a, စပါးရိတ်ရာကာလ မရောက်မီ သုံးလအထက်က buh lak ma, kha thum a nguah zuk ding le zuk lo ding zong pen aman ka kham hi ci. Tua khua tungah nguah zu henla, tua khua khat tungah pen zu kei hen cih khong pan kipan pen aman tua ci a, a control hi uh lam Topan hong theisak mawk hi ciang a, na khempeuh tungah Pasian deihna, Pasian i gelzia tawh a pai a hun ahi un lam tuni i ngen phapha ni ci-in ah hong ngen nuam ing. Tua in ah a hun zui a Pasian in judgment tungsak ding maw, ahih kei leh blessing tungsak ding maw ci a ngam khat hi. A history tungah na a sem pen Pasian mah, Pasian mah hi mawk zo. Tua ci mah ngen ding in ah, ahi hang a, a lamdang pen mi khat i thungetna tungtawn ahi zong, mipi hon khat i thungetna tungtawn ahi zong, a tate i thungetna dawng a, amau i deih bangbang zong a pia zong pen Pasian cih zong pen theihsa hi maw. Hi na, tun Zoland kikhopna thunget hunte ah zong tampi tak mah zak khin om vak in na, Lai Siangtho sungah zong Pasian in tua a kicih ciang, tua thu a kinget ciang cih khong, Esther kumpinu hun lai zong tua bang mah Jew minamte kithah ding vai tawh kisai a, Esther kumpinu in a minamte kiangah antang vun a thu ngen vun ci a thu a piak ciang cih khong maw, tuate zong i theihsa hi. Jonah hun khong zong en leng Syria te, Nineveh khua omte tungah Pasian in kisik vun, ni 40 khit ciang tua ci tua ci nu tungah hong tung ding hi, na kisik kei a uh leh ci khong maw, tua khong hi na. Tua bangmah amah Syria kumpipa pan kipan a thu ngen a, antang a, a mi bek hi lo, ganhing na leng zong tua ci dan a antang sak a, na khong tawh kizui a Pasian in zong Nineveh khua pen dan pia lo ci khong pan kipan zong i theihsa hi tam mahmah. Hi na, thungetna in nation khat pen kitum dangsak, kilamdangsak thei mawk hi ve maw. Hi na, prayer can change ci bangmah, everything na khempeuh amah thungetna in a khel thei zong hi mawk hi ve. Khel ci ciang a, a situation, a atmosphere bek a change hi lo a, Pasian i lungtang change hi ciang a maw. Pasian i lungtang change hi ciang a, Pasian in atmosphere khempeuh pen aman a lai kik hi mawk hi ve. Hi na, a kisam penpen a kua i tungah i nget ding hiam ci, Pasian tung mah i pai na, Pasian aw, kong kikhelsak in mah ci a i nget ding pen a dika hi zaw na. Tun ma-alah tungah ngen ding, a ma-alah te a bang khem ding ci khong pen Pasian mah in amah a thuzekpipa ci ciang a, Pasian mah tungah i ngen ding hi mawk hi ve. Hi na, i Kawl kumpite en i deih a i deih kei zong, i gai a i ngai kei zong, i it a it kei zong maw, tua khempeuh pen koih lel ding hi na amau. Bangbang hi zong Topa kiangah, Topa tua ci dan deih ung ei, tua ci dan hi hen o, tua ci dan na ngah khin ci na hong ngen ung ei ci a i pai ding zong kisam sa ing hi na. Tua bang dan mah a kingen suksuk hi ni na. Lai Siangtho mun khat ah bang ci hiam cih leh, Second Chronicles sungah 34, chapter 34 sung en leng, kumpipa Josiah maw, King Josiah cih pa pen kimu hi na. King Josiah pen amah a naupang lai-a kum 8 pan kipan a kumpi a suak hi na. Jerusalem khua ah kum 31 kumpi sem hi ve. Yayawin Chok maw, Kawl lai-ah Yayawin Chok ဒုတိယ စောင် 34 na bang ci hiam cih leh, ယောရှိသည် အသက် 8 နှစ် ရှိသော် နန်းထိုင်၍ ယေရုရှလင်မြို့၌ အသက် 31 နှစ် စိုးစံ လေ၏။ Jerusalem khuapi ah kum 31 kumpi a sem hi. Amah i a pa zong, a pu zong kumpi hoih hi lo. Pasian thu tawh nungta lo. Pasian thu le la tawh amah a kumpi ukna pen zang lo. Tua ci dan a a nungta hi. Ahi hang Yoshi pen, King Joshua pen amah Pasian thu tawh a pai khat hi. Ina, i lai bang ci kik liam ci leh, ထိုမင်းသည် ထာဝရဘုရား ရှေ့တော်၌ တရားသော အမှုကို ပြု၍ လက်ျာဘက် လက်ဝဲဘက်သို့ မလွဲ၊ အဘ ဒါဝိဒ် လိုက်သော လမ်းသို့ လိုက်လေ၏။ Ina, amah pen Pasian tawh a kikop ngiat, Pasian thu dan a pai ngiat hi ina, ama hun lai pen, ama generation pen ci leng, Jerusalem khuapi a kisukthak, Babylon te hong sukthak generation ah amah a khangkhia hi ve, amah a nungta hi ve. Ahi hang ama hun sungah pen tua ci dan a bangmah siatna om lo ci a kimu thei. Ina a mipihte, a minamte Pasian maingat lo a, Pasian taisan a, milim khawng bia a op laitak a hong kingen ciang, Jerusalem khuapi zong Pasian in susia ding hi ci a kingen tak ciang, prophet-te tungtawn a kingen tak ciang, aman bang ci hiam cih leh, a thungetna ah, a thungen, Pasian i a thungen kikna ah, ama i tungtawn a bangmah piahtana a op lohna maw, tua pen ngen kik hi ve. ဤအရပ်ကို၎င်း၊ ဤအရပ်သားတို့ကို၎င်း ငါခြိမ်းခြောက်သော စကားကို သင်သည် ကြားသောအခါ နူးညံ့သော စိတ်ရှိ၍ ဘုရားသခင် ရှေ့တော်၌ ကိုယ်ကို နှိမ့်ချခြင်း၊ ကိုယ်အဝတ်ကို ဆုတ်ခြင်း၊ ငါ့ရှေ့မှာ ငိုကြွေးခြင်းကို ပြုသောကြောင့် သင့်စကားကို ငါနားထောင်၏။ Pasian in mite sa lo a, ka thu mang nuam lo, kei hong taisan ci-in a dan piak sawm hi maw. Ahi hang a tua thu a zak tak ciang King Josiah pen tengah ci bangmah amah le amah kiniamkhiat a, Pasian mai-ah amah a puan palkek a maw, kap a, a op tak ciang Pasian bang ci hiam cih leh, သင့်စကားကို ငါနားထောင်၏။ ci. Na kam hong mang in, na kam pen hong dawng in, ci-in a Pasian in tua ci a zo kik hi ve. ရာဇဝင်ချုပ် 34 a neu 27na ah maw. ငါသည် သင့်ကို ဘိုးဘေး စုဝေးရာသို့ ပို့ဆောင်၍ သင်သည် ငြိမ်ဝပ်စွာ သင်္ချိုင်းသို့ ရောက်ရလိမ့်မည်။ ဤအရပ်၌၎င်း၊ ဤအရပ်သားတို့၌၎င်း၊ ငါရောက်စေအံ့သောဘေးကို သင်ကိုယ်တိုင် မတွေ့မမြင်ရဟု မိန့်တော်မူကြောင်းကို ဆင့်ဆိုသည်အတိုင်း သူတို့သည် ရှင်ဘုရင်အား ပြန်လျှောက်ကြ၏။ Tua in a King Joshua ama hun lai ah tua Jerusalem khuapi pen a kisuksiat ding Topa in hemkhia in a susiasak lo. Tua ci a koih hi ve. Tua pen ama i Pasian mai a zonna le Pasian mai a kikona tawh kizui a piang thu hi ci-in a kiciamteh hi. In a, a nation a ngamte kuza a, ama kuza piuh a thungetna le ama i Pasian mai a zonna, Pasian mai a a kikona, a kahna, tuate Pasian in dawng hi ci-in a kimu thei hi. Tua in a kumpi King Josiah ama i generation pen tengah ka ci bangmah Babylon te in Jerusalem phiatsi susia a omsak ahi hang ama hun sungah pen tua thute khat zong Pasian in khumpiuh lo hi cih pen kimu thei maw. Tua in a ka gen noppi pen Pasian mai zong hi peuh leng Pasian in ei tungah siatna hong tung ding khat zong pen hong hepkhiatsak thei hi cih pen i kitheisak nopna khat hi maw. Tua in a Pasian in ompih peuh leh, Pasian in dawng peuh leh, Pasian in hem peuh leh, na khempeuh pen kihem thei hi lo. Ka lungdam mahmahna khat ah ei Zomite pen luam kawmah, ken kawmah, mual kawmah, suang kawmah kiteng in a, a tua dong cianga Pasian in hong zon pen a lamdang mahmah khat a ka ngaihsut den khat hi. Cinopna in Kawlgam pen en lecin ngaihsun kik leng, i tunglam ah en leng India te Hindu ngam, Muslim ngam ci ni ne. Hindu te a tampi omna. A ngei a om leng en leng Sente hi lai. Communism, Pasian om lo ci a, leitunga mi tampi tak a omna ngam. Tua ciang i tenna ngam mahmah zong en leng a tam pen, majority pen Buddhist te. Hi na, tuate kara ki-om hi mawk hi na. Ei pen neu cilik, mun neu cilik khat a mi tawm cilik a kiteng ci leng, a tua kawmkal a Pasian in ei pen hong teltuam ci a i kicih thei bangmah hong zong in a hong mu kei a hi thong hi mawk le pen India lamte i luamu muh ci ni na, Hindu zong kipiang thei kha ding. Sente lam i luamu muh tawh Communist zong kipiang thei kha ding. Ahi kei le i ngam sung mahmah a Buddhist te i hong luamuna tawh Buddhist zong i piak nan kingen thei lo maw. Hi na, a tua kawmkal pan ei pen no cilik pen, a tawm no cilik pen Pasian in hong tel in a, amah hong musak, a missionary te hong puak, saumangte hong puak, tua ci dan pana Pasian in hong zon le hong hotkhiat hi na. Ei tun a tamzaw bel ci kei ni na, gamdang ah kitung khin ci ni na. Ahi hanga i gam ah a teng laite zong Pasian in a it mah, a hotkhiat ding mah, a ngaihsut mah. Tua ci dana ei tungtawna Pasian in amau zong a bang i a kakuai ding maw, a aumin dinga Pasian a deihna pen tuni khatvei i thungetna tungtawna tua zong ngaihsun kik ni cina hong ngen nuam ing. Hi na, Hindu te i luam mumu zong hong khansa sak lo. Communism i hong luam mumu zong khansa sak lo. Buddhism te khong i hong luam mumu zong khansa sak lo. Ei pen amah a nungta Pasian tawh kizom lian ding hong koihna pen a tua a deihna i mawk hi ve. Tua cianga Zomite i upna le Pasian i letna tawh kizui a i ngam pen suakta ding. Khristian ngam nangawn piang ding cina kei bel um mawk ing ei maw. Banga မြန်မာပြည်အတွက် ခရစ်တော် ဖြစ်ရမည် ci a la i sak pen sawt mahmah ta lo maw tua pen. Tua pen a taktak hong piang kha ding hi. Hi na tu laitak a a so ya ci khong zong bel Pasian i misak mah hi mawk. Pasian i amau zang in a lumdet nuam kei hi cianga. Tua ci a bangmah thu piangsak lo a laih ding ci zong pen Pasian dan hi lo. Aman pen bang hiam khat ahi nop ciang tua ci dan mah suffering tawh mah a tamzaw pen hong piangsak mawk ve. Suffering tawh a dukkha piatana tawh piangsak phot in a, ahi hang tua nungah ama i hoihna tawh aman hong zui den ve Pasian pen maw. Hi na, ei zong tun ngam thumna tungte zong ci leng Thai le Thai khong ah zong ngimna thuak, Malaysia khong zong tua ci dan mah kum bang a hiam khat hong omsak ci khong pan kipan. Tua khit cianga hong puakna ding mun pen hong tun pan hi ve maw. Tua dan hi ve, hi na. Tun galkap a so ya ci khong te i yesem mu chan chan mu ci khong te pen nidang a bel en tayinta te bel in khansa hi na. Tun bel a Kawlte mahmah i zong tun khansa khit hi cianga hucin sa thei pan hi ve tun maw. Hi na, tun ciang amau, tayinta te pen tapong a miu ci a, tapong ni ve ci a hong theihna pan pen tun kilaih ta ve amau. Tua hi na, bong yan du ci a i ngal taktak pen a kua hiam ci a tun i Kawlte i lawmdangte in hong theihpih pan hi ve tun. Tua zong pen amau tungah zong tua ci a kibawlsiatna om kei le amau a thei zo lo ding e. Tua hi na Pasian in na khempeuh pen a pha lam a le ei a ding a hoih zaw a a na ngel khol hi ci pen tua zong kimu thei mahmah sa ing. Tua hi na tua teng khempeuh piatana khempeuh a man khit ciang pen a om ngincin lam e. Hi na federal tainti lam e. Hi pan ding hi ve maw. Hi na thungetna in pen a lamdangpi tak mah hong kilaisak thei ci pen i muh ding khat hong hi lai ding hi. I tamaing tet maw, i banga i tangthu a thak khat hong pai lai ding hi ci pen gen nuam ing na. Tua lo khat pen 团结了庙庆 ci a, 团结了庙庆 ci khat hong gen nuam lai ing. Tua pen kum 1940 lai, 1940 hun lai a, galpi nih lai a thupiang khat, tua khat hong behlap nuam lai ing. Tua pen 1940 lai, May kha lai a, Hitler te maw, galpi nih lai, Hitler te i bang hem thupiang khat hi, a tangthu khat sungah, you know. German ten France, Piantit te le Belgian te a sian ding a German ngalkapte paisak e. Tua in a Nazi ngalkapte i omna lampi tungah mahamei tate awk hi ve. Nazi ngalkapte a paina, German ngalkapte paina lampi tungah mahamei tate pen awk in a lam om nawn lo hi maw. German ten mun thum pana amau um ci a pang hi ta, mun thum pana pang in a mahamei tate pen, Mangkang ngalkap khawng, Piantit khawng maw, Belgian khawng te pen amau pusuakna om nawn lo. Mun thum pana lawmten khian ta. A nungah le tuipi, bang a English Channel maw, Mangte i tuipi a nungah om. Amau a pusuak theihna om nawn lo, peih mi khin ta. Tua hun lai khat ah bang ngen hiam cih leh, German te i a ngalkap ukpipa khat bang ci hiam cih leh, tun Mangkang te, British Army te a mon ding, a sian ding a tun a pai hi ung cin a man bang a thu thangsak e. A langkhat pana en, Winston Churchill, England te i wunyichok pa leuleu in tadin khat lun ding a a man kithawi in a, a tadin lun ding pen bang hiam cih leh, ngalkap teng thum pen kiman hi, ahih kei leh kithat hi ci a amah tadin a lun ding amah zong kithawi. Zalam ten pen, German ten pen British tate ngalkapte tua ah mon ding ci a a pai hi ung ci. Lam pan pen kiman hi kei leh kithat hi ci a a cawnya ding om. Tua ci laitak a, teng a sianu ngen bangma, King George 6, hi pen King George 6 ci. Kumpipa maw, George kumpipa a ngukna in bang bawl hiam cih leh, National Day of Prayer ci in a tangko ve tua pen. Tua kha sung mah England gam ah kumpipa George a ngukna in maw, tangko in a thungen ding, National Day of Prayer ci tangko, thungen ding hi, tua ni pai, hong pai vun kikhawm ding hi, thungen ding hi ci in a amah tua ci a a si le, Mangkangte tam mahmah a tua ci dan mah amau thungen a tua ni pen a biakinn pualam ah lampi tungah dim zihziah a amau thungen hi ci. Tua a thungetna tawh kizui a galkapte in zong tua a ki bang a suahtakna om lo, pusuakna ding a nei nawn lo, a kipeih mi tua galkapte khun ding amau kipan hi ve. Langkhat pan thu ngen, langkhat pan tuate bang ci a hon kha ding ci zong a pawlkhat tua ciang kipan. Tua in a, tua a thungetna tawh kizui a, a lamdang pen amau kese kipan ding a, a kipat laitak a bang thu piang hiam cih leh, Hitler in a German galkapte kah nawn kei vun, thitet nawn kei vun ci a thu pia mawk hi ve. Tua in a ni thum sung kahsak lo, thitetsak lo. Tua ci a opsak ciang a lawmte zong a kikhot khiat nang lampi hong mut khin hi ciang a, a kikhopna ah i tembaw-te kicing do hi, kicing kei, kua teng hu thei lai ding hu vo a om peuhpeuh ci a kici ciang a tembaw dangdang 800 khawng zong hu ve. Tua teng tua lai ah a ki bang a a suakta lo galkapte maw, tuate a hun ding a, tua teng tawh maw kipan in a, a tua le Hitler in ni thum sung thitet lo ding, tawlnga vun khawl vun ci a thupiak tawh kisi in ah suakta mawk ve tua pen. Tua ci a suahtak ciang a, a hun khawng zong, yati utu khawng zong hoih khin maw. Tua ci dan bangmah piatana om lo a, tua lai ah peih mih khempeuh pen hong suaktasak hi ve. Tua in ah tua pen The Miracle of Dulkis ci in ah, tu dong ciang mah kigen hi in ah, The Miracle of Dulkis. Tua Dulkis i na mei le khan ah amphuai phipia mu ci in ah, amau tua ci dan ah ciamteh in ah, tuni dong ciang mah ci, historian te in, tamaing pinyasien te in maw, bang thu bang la om zenzen a, a bang hang a Hitler in a German galkapte pen khawlsak hiam cih pen thei zo lo ve tu dong ciang. A German galkapte pai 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 leh bang hang mah tate amau a zo ding hi khin ta. A zawh ding thu om khin ta. Lawmte a pusuak nang om nawn lo. A nungah tuipi bek om lai. A tua pen paisuak leh amau German te i gal zawh ding khat om hi napi in, Hitler in khawlsak a galkapte ni thum sung khawlsak hi ciang a, tua sung teng a lawmte kihonkhia zo cih pen tuni dong ciang a hang historian te in thei zo lo hi. Tua bangmah German general te in zong amau zong thei lo. Bangci dan a tua pen pai leng gal zo ding ci thei khin ta. Alliance te, mahamei te zo thar ding tua hun ah pen thei. Ahi hang amau zong clueless ci, clueless maw. Tua mah na mah le bu. Bangci dan a Hitler in khawlsak mawk hiam, bang thu bang la om a khawlsak mawk hiam cih pen tu dong ciang thei lo ci. Ina a lamdang zia pen maw, National Day of Prayer tua tung a muti mawk hi pen. Kumpipa King George the Sixth in National Day of Prayer cawnya ina, tua a thu ngen hi ciang a, a tua a thungetna pen Pasian in dawng hi cih lo ngal i ngen ding om lo hi ve. Amen. Hi na tuni tamaing ko piang le sei na in deuh tu. Ngam i kilaihna khong hi zong, bang a situation khat peuhpeuh, chini khat peuhpeuh pen a kilaihsak ding pen thuneipi pen Pasian mah hi mawk lo. Tua hi ciang a tun i PDF te i cih zong, a bangbang NUG te i cih zong, amau khempeuh zong thupi mah e. Tua teng mah zong puiting ding kisam mah e. Ahi hang a tuate tungah, tuate khempeuh i thu theih nading, a tak theih nading, a tang theih nading, a mainawt nading pen Pasian tung pan mah thu hong pai phot leh tua pen a ngual zo ding hi ci-in ah tuni a kihanthawn thawn hi ni in ah. Tengah thupatna ka cih bangmah, nguahna leng zong pen tua khua zu hen o, tua khua zu ke hen o ci. Zala bida te thu zong hi lo hi in ah. Tua bang ah khempeuh tungah thunei pen Pasian ahi mawk hi ciang a, tun i thunget ding pen ngam khat a ding, a tawm pen ngam khat a ding maw, minam khat a ding ahi zong, taingta pawng sung a ding ahi zong, a thuneipi pa pen Pasian mah ahi mawk hi in ah. Hih ci dan a Zoland a ding, pray for Zoland ci a i cih pen thupi mahmah mah sa ing. Hi in ah PDF te i a aumian nading a nauhkuai a ni e a takhu a bang hiam cih leh i thungetna mah hi mawk hi ve. Tua teng tawh mah amah a mai a nawt nawt ding hi a. Tua teng tawh mah i ngalkap kumpi, i mingilote, i uite zong amau zong a ke ding hi cih pen tuni tha a kipia hi ni. A lamdangpi Pasian in zawhna hong pia ding hi cih pen um mahmah ing. Tua in ah tamaing te siau a piang khempeuh ngen nang pet tampi tang mah om bak in ah, a dangte tawh hel kei, meh nawn kei ni in ah. King Joshua, Joshua i ama hun lai-a Pasian in ama thunget a kahna awte dawng a, a na ompih ciang a ngalzawh bangmah maw, Jerusalem khuapi kisusiat loh bangmah. Hitler nangawn in zong a ngalkapte a ngalzo lo ding a pai ding khong pen khawlsak mawk hi ciang a, Tu dong ciang historian ten kum tamaing tu ten a tel zawh lo thu pen a piangsak pen Pasian mah hi mawk hi ciang a, tua Pasian in hong tun ei Zolian a ding na hong sem ding hi ci pen tuni upna tawh ngen ning in ah. Tengah i Lai Siangtho sungah ci bangmah na thu na nget uh ciang a ngahsa ci na ngen un. Ngah pan ding hi lo in ah, ngahsa, ngah khinta, a om bi ci a ngen un ci ang vaikhak bangmah maw. Marku 11:24 sungah ci bangmah a ngahsa a tuni i kithawi ding le i nget ding hi ci in ah. Hi teng tawh hanthawn dan hong nei ning in ah, kitel ziam thei, kitel ziam thei keng in ah. Tedim pau pen a pau ngei mahmah lo mai sam ing. A yang hi teng tawh Pasian kammal hanthawnna ci ni in ah. A za ngai khat sim tungah Topan thupha hong pia ta hen aw leh. Lungdam mahmah ei sia. In thungetna ah siapa in a den ciangin ah, a huam thungetna le i tuni i program maw, i khupna ding a thungetna nang mahmah in hong neihsak in la. Tua ma deuh in ah, tuni tak US hun mate US Central Time in ah, US lama te i vaihawmna khat om in ah, hi taka screen khat hong share pak ning in ah hi pawi om ding mate. In tua aite US lama te hi taka hong kikhawm ngeingai un ci mate, tua cawng yang lut pak suak ning in ah. In hi Zoland Voice TV page te ah zong a ID khawng ai zong mate hong ki-share kha in cin ah. In tua taka bangci dia i Zomi Nam Ni le i fundraising a ding in ah talk show a tuamtuam mate. In tua tawh kisai in ah, nitak teh hun om ding hi cih tua cawng ya khat hong lut pak ning in ah. In tuate tuni dena a masa ka cih mah bangin ah Pray for Zoland i cih ciangin ah PDF Zoland, ZFU te a ding bek a thu a kingen hi lo, Zomi bup a ding thu i ngen hi a. Tua ciangin ah, i comment a kipan mate Zomi siang ngen mahmah le hang, comment siate a ding a zong thu a kingetsak hi. Mate, thungetna nangawn zong pen thungen a mu thei lote a ding zong thu a kingen ahi manin ah, tuni in ah siapa in zong den ciang phawksak in la. Hih i gam in ah, hih dena siapa in nong gen mah bangin ah federal ki-ukna tawh mimal kim khempeuh i suahtakna mate, suahtakna man i ngah theih nading a na a sem i minam sungah kipawlna tuamtuamte ahi zongin mate, tuate a dingin ah, thungetna siapa in a den ciang dekdek in a tua dingin hong phawksak in la. Tua ciangin ah tua a thei lo a mate, galkap kumpi khawng tawh a kipawl, bangci dia hih mipi deihna a langpan nuam a a kipawlpawl zong ki-om thei ahi manin ah, tuate a dingin zong mate, dena siapa in a ci mah bangin na khempeuh pen Pasian in khel peuh leh a kikhel thei lo ahi manin ah, tuate a ding zong thu ngetsak ni cih tua zong ken hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah a diakdiakin ah kua pawl, kua pawl ahi zongin ah i Zomi khangnote tungah tu hun pau leh, Generation Z i cih i khangnote bang pen sangkah ding, pilna sin ding lai pen gam sungah khuadam thuak a nuntakna uh, i gam a dingah a nuntakna uh kipia. Tua ahih manin ah tuate i naute a ding, i tu i tate zong om kha inteh, tuate a dingin zong thungetna ah siapa in special in nong phawksak ding zong lunggulh mahmah ung. Tua ciangin ah i minam sungah, i minam a dingin ah na a sem mate, haksatna, lauhuaina, patauhna kawmkal ah mate, i minam a dingin ah amau mimal a masuante nusia i minam a ding le mipi suahtakna dingin na a sem, a min a kipulak thei lo makai tampi tak zong om ahih manin ah, gam sung diakdiak a omte bang pen tu hun ciangin ah media hun ahih manin ah amau a dingin ah lauhuai mahmah hi ta se leh, Pasian in hong kepsak a i gam, i minam, Topa i deihna tawh kituak leh, ei i lungtupte mate, Pasian in hong tangtunsak a hong makaih siam nading uh zong makaite a ding zong thungetna tua zong hong phawksak lai le teh. Tua ciang gamdang panin ah, sum le pai tawh zong thungetna tawh mapangte a dingin zong mate tua thungetna hong phawksak lai inla, a diakdiak in ah dena na cih mah bangin ah i gam a dingin ah Pasian in na khempeuh sem thei a manin ah, Pasian kiangah nangmah i phawk bangbang le tua kei kong gen teng le nidang in ah ka bawl uh ciangin ah tua a diakdiak a i pawlna khat a ding bek a thu ngen hi lo a, mate Zomi bup a ding thu ngen ahihna pen tua siapan zong hong telpih a, tua dingin zong nong phawksak ding cih lunggulhna tawh tua teng ken hong ngen hi, hong gen siapa kiangah tua teng nong phawksak ding hong ngen suak ing in ah, a diakdiak in ah hih Zoom sungah zong hong lutte in ah a gingkhia a thungetna a neih, i neih nop le zong maite zong kihong thei in cin. Tua takah siapate, siatute kipan kuamah peuh in ah hih Zoom sungah hong lutte in ah a gingkhia in thu i nget nop le thu ngen ni in siapan a gingkhia a tawpna in ah aman siapan hong khupsak le cin tuni i hun mate tua thungetna, tawpna thungetna tawh thu ngen khawm ni mate. Oh, halleluiah, Topa. Na theampote tungah thunei Pathian Topa nangmah na hi hi. Na theampote tungah Topa ong nangmah in tuni Topa ong na thuneinate Topa na kammal tungtawn Topa nangmah nong zasak hi. Ka lung uh dam hi Topa. Tua hi kam Topa, hun theampo, vai theampo le thu le la theampo Topa na khut sung kong ap uh hi. A dade Topa ong Kawlgam ah Zoland ah Topa ong nangmah a lamdangna nong sem. Tuni maw Topa ong kote i deina, kote i mungtupna hi leh Kawlgam bup Topa suahtakna hi zong, federal kumpi ngai in Topa federal gam hong pian na tu hi zong, koma le koma Topa ki-ukna tu hi na, khantona tu hi na, pinya hi hi zong, sipuai hi hi zong, a lamdang Topa ong a sem tu hi na, kote le kote ka din theihna tu kitangsapna Topa tuni hong ngen hi uh. Tulaitak in ah Topa Kawlgam Topa kumpi ngilote in tuni Topa ong nautangte mipite vawtsia in susia in, ka tamada-te zong Topa ong a taingping khante pakipan a vekpi Topa thong sungah diangin, aw tampi tak mah Topa ngimngai in omnate Topa tuni ka he uh hi. Tua bangah a pianna thute hangin ah Topa ong tuni China tawh thuakin bona tawh Topa ong kisin, aw innte kangin, aw innkuante kisuthamin, ka omnate Topa nangmah na he hi. Hi ka leh Topa ong tuni theampote tungah thunei Pathian Topa ong nangmah na hihnate Topa tuni kong phawk uh hi. Nangmah deina pangziam Topa tuni a tel zo tu na kote khasim thupha nong piak tu dein zong na khut sung kong ki-ap lai uh hi. Kumpi tampi tak in ah Topa ong kum tampi tak ma thau tawh Topa hong uk in, launa tawh hong uk in Topa ong tuni Kawlgam Asia gamte sungah a niam berin Topa hong omsak hi. Tuate sung pan Topa suahtakna kisam uh a, tuni Topa tuni Kawlgam Zogam ah zang ahi zong, mual ahi zong Topa a teng khat simte suahtakna tu Topa tuni ko hi lam mun panin ah mi tawm cik tek ten Topa nangmah mai hong zong hi uh Topa. Kote khat sim Topa, ka lunggulh khat sim Topa nangmah na he hi. Kawlgam in suahtak in, aw Topa Zogam in suakta in, tuni Topa ong nangmah hoihna tawh nangmah ngam Topa hong pian na tu dong ciang a lam en hi ung. Tua hi kam Topa la in ka sa uh a Topa Khristo tuah phiya me cina Topa tuni Kawlgam zong Topa la ka sak bangmah nangmah hoihna Topa nangmah nong kilangsak a, nangmah phatna Topa nong kilangsak siam lut na khut sung kong ap uh hi. Tuni Buddhist te a tam berna Topa ngam hi in. Hi ka leh Topa tuni amate a biak Pathian Topa a bangbangte hi in, amate a biak ngalkap ukna neite in a bangbang mite hi ci-in Topa tuni nangman aw mipite theampo zong telciang theihna hong piaksak zo na hi man Topa lungdam hi ung. Tua hi kam Topa ong Kawlte khat simin zong ka biak Pathian uh bangbang dan ziam ci Topa a tel thei nuam man thupha hong piaksak ta hen la, a nungta Pathian Topa nangmah hong mu ta hen la. Myanmar pi tua Khristo phiya me ci bangmah tuni amate khat simin ka biak tu sese a nungta Pathian hi, Jesu hi, Khristo hi ci Topa hong tel theihna tu thupha nong piaksak tu Topa na khut sung kong ap hi. Nuntakna tampi tak Topa sum zo hi ung. Inn tampi tak le Topa Haksatna tuamtuamte Topa tuni sum zo hi ung. Hi ka le tuni thempote tungah Topa nangman tuni a met tampi tak hong pia lai tuni hi man, tuate lungngai kawmin Topa, lam en kawmin khat vei mah Topa na khut sungah vai thempo kong ap zaw hi. Na thubu sung Topa nangman na ci a, သင်တို့ကို သတိနှင့် ကြည့်ရှုတော်မူသောကြောင့် သင်တို့၌ စိုးရိမ်ခြင်း အမှုရှိသမျှကို သခင်ဘုရား၌ အပ်နှံကြလော့ ci bangmah, tuni Topa vai thempo Topa na khut sung kong ap hi. Aw Topa nangman nong care hi. Topa nangman ka yu nong sai hi Topa. Tua hi kam Topa tuni Zomite nong suahtaksak nopna bek hi ngawnin, Kawlgam bup Topa, Kachin gamah, Kayin gamah suahtakna hong pia nuam Pathian Topa nangmah in tuni na hong siam zo ni hi man Topa lungdam thu kong puak zaw hi. Tua hi kam Topa a manlang bel le Topa aw, tukum sung mahmah in Topa aw, hi galkap kumpite kihemkhiat ta hen la, federal kumpite hong piang ta hen la, NUG te pa kipan Topa aw, aw Tamra te pa kipan, Daw Aung San Suu Kyi te pa kipan Topa suahtakna om hen la, aw Topa khut ka det khop khopna tawh in ah, hi ngam a tu a pua phat uh Topa amate teng hong kipat thei tu zong Topa na khut sung kong ap hi. Tulaitak in ah Topa aw, ngam le lei itna le minamte itna le thuman deihna tawh Topa tuni a dingkhia, a kuankhia ka naute uh Topa aw, ka ute uh khat sung ka phawk uh hi. Aw khuavot sungah ngim nga in, aw Topa niak le dawnte haksa in, linna tawh, launa tawh, a sun a zan ah Topa ngam sungah luam kawmah om khat simte Topa nangman na hei hi. Amate khat sim Topa kipiakkhiatna Topa nangman hong zo ta in la, Topa nangman hong sang ta in cin na khut sung kong ap uh hi. Tuni ko Topa ngamdang omte ka hi uh zong, mun tuamtuam omte zong Topa hong ka panpui zawh bang Topa a panpui zo tu in ah, kote khat sim zong Topa nangman hong siam lai ta in cin na khut sung kong ki-ap lai uh hi. America pa kipan Topa Europe ngam omte hi zong, aw Topa aw Asia ngam tuam omte pa kipan tuni Kawlgam a tu le Zogam a tu Topa tuni a dingkhia khat sim tu zong Topa nangma thupha om ta hen. Thungetna bek dom ngawt Topa tuni sum le pai tawh Topa hute khat sim tu zong nangman thupha nong piaksak tu na khut sung kong ki-ap lai uh hi. Tua hi kam Topa tuni Zoland tawh kisai, hi thungetna tawh kisai lampui khat simte tung nangma thupha om ta hen la, aw na tapa Topa tuni thupha nong piaksak a, na liante Topa nong zaksak na hang Topa lungdam hi. Ama tungtawn tawh Topa tampi takte in zong Zogam itna le Topa Kawlgam itnate khang ta hen la, nangma mai hong zong tek tung Topa nangma thupha nong piaksak tek na ti zong na khut sung kong ap uh hi. Tuni Topa na tate nangman nong zang a Topa tuni, aw Siamah Ngai Lian tungtawn zong Topa thuhoi thupha Topa tampi tak mah nong zaksak teng Topa lungdam hi ung. Ka history Topa kei ki uh ciang ka pu ka pate ngal hangin kilom khat in Topa aw, tuni kote a tu in ah amate lam hong sial le khat simte hang zong Topa lungdam hi ung. Tulaitak in ah Topa vaipuak Topa kote khat sim tungah hong thetnate hang zong, aw Topa a ding zo tu le a nang zo tu le a ngual zo tu le Topa nong deinate Topa tuni hong kilangsak kik na hi man lungdam in zong Topa na minthang kong phawk hi. Tua hi kam Topa nangma kammal sungah na ci bangmah thu khat peuh na gen uh ciangin ah a nga zo a nga sa ci-in ah kingaihsun un ci-in ah Topa nangma nong ci bangmah tuni a nga zo dinmun Topa ka ding uh hi. Upna tawh Topa tuni ngualzonate ka la uh hi. Upna tawh Topa tuni Kawlgam bup ka la uh hi. Upna tawh Zogam bup ka la uh a, upna tawh Topa tuni Zogam bup Topa ka puapha zo uh hi. Topa nangma hoihna kilang zo in, nangma phatna Topa, nangma itnate Topa tuni nangma nong tha a, Kawlgam bup ah Topa aw, Zogam ah, Kachin gam ah, Kayin gam ah, Shan gam ah, hun theampo Topa nangma in thu nong nei a, a nungta Pathian Topa nangma hong mu tek zo in, nangma hong mu tek zo cin Topa tuni upna tawh Jesuh min tawh Topa kipsak hi ung. Tua hi kam Topa nangma thupha tawh nong ompuinate lungdam hi ung. Tuni Topa aw kote ka kison ka kihanthawt bangmah tuni na theampote tungah thunei Pathian Topa nangma na hi a, ngua zuk ta nangawn, aw Topa nisat tu nangawn thunei Pathian Topa nangma na hi nate na thubu sung Topa ka sim uh hi. Tua hi kam Topa nangma thuneina Topa kote khat sim hi Topa kikonate hong za ta in la, Topa nangma na hong siam ta in ci-in Topa khat vei mah hong thum hi ung. Tua hi kam Topa aw, inn nei ngawlte, inn a kihalsakte tungah zong Topa nangman a lamdang Topa nangman hong ompui ta in la, tanu tapate cina tawh in a ngim a toi, a kap ahi nute pate zong Topa nangman a chite hong nulsak ta in. Tuni gam a tu kipiakkhiat khat simte Topa chihna in man nei ahi nate zong Topa tuni ka pawh uh a, amate khat sim Topa aw, thuman a deina le thuman tungah Topa a din zawhna tu le thuman a tu Topa tuni aw a sim thei zo tu Topa nangman kote khat sim thupha hong pia paisuak ta in cin na khut sung kong ki-ap lai uh hi. Tuni hi Zoland Prayer Group te tungah thupha om ta hen la, a lampui Topa na liante kipan khat sim tungah Topa nangman thupha om ta hen la, ko nau Topa khat sim Topa ka omna tek ang Topa nangman hong cing hong kiam ta hen la, gam le leite a pua zo tu Topa nangman nong sem lai tun Topa na khut sung kong ki-ap lai uh hi. Ni khat ni ciang Topa suakta tak in a Zogam leitang pan Topa kote khat sim nong Topa ciah kik in nangmah tungah lungdam ko khawm thei tu Topa hunte zong hong ngialsak le tuni hi man lungdam in Topa na minthang kong pawh khol uh hi. Tua i kom Topa nangmah thupha tawh nangmah nong tuam a, tuni Topa hun theampo teng Topa nangmah nong zawhpih te hong lungdam ko hi leh a tanglai hunte zong Topa nangmah nong kithuah paisuak tu dei in hih thu theampo deina ka Topa Jesu Khrist min suang ap in thu kong ngen uh hi Topa Pathian aw. Amen. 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 I cing mahmah ei siapa. Amen, amen. Cin hi le. I cing mahmah ei, nong thungetsakte lungdam mahmah ei. Sianu lungdam ei. Sianu zong lungdam mahmah ei. Kei zong ka lungdam ei. Hong phawk zel vo. Galven ma in a na neih lai uh leh. Nei lo ding, nei lo ding. Ni khat ni ciang zong lungdam kohna nei ding hi hang ei. A ngah mahmah ngei guai. Siapate, sianute. Sianu ka ciang lo, ka u hi e, ka tunu hi. Lu mi khang nai na. Khang na, na hawl phot vo maw? Kikhang a lo maw? Sorry. Nitak ciang in a, US Central Time nai 7 le lang hi in a, tua takah US lamte diakdiak mate. Hong join ciat un ci tua ken tua gen phapha nuam ing ei leh. Tua tawh kisai UMC in tawmcik khat nong behlapsak thei tam? Zoom khak in maw, Zoom om lai maw? Online om lai maw? Om lai. UMC nong gensak thei dia tua US a vai. Na mai ngonsak aw leh. Zoom nam ni muakna kibawl ding hi na, thugen ding a tuamtuam kicial maw? A tuamtuam kicial hi na public a kicial hi lo in a, thugen dingte mimal a kicial thawh maw? Tua hi na tua kawm in a fundraising kinei ding maw? Tulaitak a i kisap pawl khat tawh maih ciang a tuate fundraising ding cian hi. Oi, lungdam ei U Khai. Ai ve tuni tak online pan a hong ente zong in a mate kuamah peuh lungdam mahmah in a, mailam ah kha khat khat vei kal nihna a kinei zel ahih manin a tua ah zong mate Zoom ah zong hong join nuamte zong ki-join thei. Tua ahih manin a tuni tak Zoom sungah hong join te ahi zongin a, online pan a hong ente ahi zongin mate a diakdiak in a, Doctor Mang Bawk ahi zongin, Siamah Don Lian ahi zongin a, Pu JK Lianpi ahi zongin a, lungdam mahmah hi cih teng tawh tuni tu kal tu kha dingin a thungetna hih mun panin a hong khak hi phot nung in a, mun tuamtuam i omna tekah Topan hong ompih ciat ta hen aw.